Ntate Lets'olo Maliehe ke lemoha hore o e mong wa baneng ba kentse dinala kapa ba ntseng ba kentse dinala tabeng ya hore matsholo a DC a atlehe ka diterekeng tsena tse ka Botjhabela, mme re se re bile bothabothe ka jeno re qetela le ribe ka mosebetsi ona o neng o tshwaretswe kwano kolong ya manamba 18. Nna ntate o kgotsofetse kapa ha wa kgotsofala ke seo o se boneng, mme o ka fana ka mabaka a mofuta ofe? A ke a leboha Lets'olo, ka nnete e le rona batho ba sebetsanang le campaign ena e ka kwano. Ka nnete re kgotsofetse haholo ke tshebetso ya rona ho tloha bothabothe ho ya mokgotlong, bana le mokgotlong re ile ra fihla. Tshebetso ya rona e bile hantle haholo, e bile tlisitse yona a kere ha eso ka ba etsa diboka ho jwalo ntate. Ene ke batla mona mo mohlomphehi a bileng teng bothabothe a ka nnete e bile tshebetso e ntle ka mokgwa o tshabehang ntate, e bileng e fetotse mabatwana haholo ho feta ka mokgwa motho ana ka lebella ka teng ntate. Re ka lebellang ho tloha moo ho ya pele. Nna ka tjhebo ya ka ha ke sheba ke le motho ka nnete ho latela matsholo ane re a tshwarang kapa diboka tse re di tshwarang ke diboka tsa batho ba baholo bao re reng ke batho ba tsotellang dikgetho, ba utlwisisang na ho kgetha ho molemong wa eng, mme ho ba le mofuta o jwalo wa batho ho a tshepisa hore mabato ana eo re seng re sebeditse ho ona le moetapele ka nnete re kgothetse hore boholo ba ona re tlatla le ona ntate. Ke a leboha morae. Ke a leboha.